Haini hai chini dopane TV channel habanok ni bukhaktei jengno na kaisa mangpli tubui tongo jeng sawi manka bubagra haini hai sak hambai tabok phirogui phai tongo haini bagai bono birkhung kholawo bubagra no lamsokna ni bagai tongko songlukurok thang soklaijak aboni bangui jeng mangpli rok phunuknani saitogui tongo haken or jagao lamsoknani bangui thangui soklaijak YTF warrior song maikeno ini bubagra birkhung kholawo phaiwi sokhainani nai tongkha abono lamsoknani bagoi sengkra dole dole thanglaijak maikeno oroni pore khumulungo bwrwirokni program kotorma kaisa gathering nai haini bangoi kini hohom dodon bisingteino bubagra no lamsoknani bangoi jottono lukorok thang soklaijak maikeno jeng mangpili phunugui tongo sini dopane TV channel ni bisingtei maikeno nai tongdi sini channel no choyakre jotona hamra Bubagra ayo lokthung geta tipalen maro nai geta tipalen maro nai ay ke chuba chole nai ay ke chuba chole nai ibrasa ayo lokthung ibrasa ayo lokthung ini matai no maro nai ini matai no maro nai ay ke chuba chole nai Kamuni, hungry dong zamani, osogza tomani, ani nokang, kamuni, hungry dong zamani.